O ma ta hin chun chun tu ma cha ka se bi to ka ko lo ba ron chin do la. Kama zo tu hun. Khampi. Khama ta khena hi ni cha ko ma ma li ma li a ta ko se bi to ka je no ka cha me ma ma li ki public to ma ma lang ta click to ma lang ta click to public click to. Okay, ni si area ta to ta. Cha ni si area to ba click lang ko ma ta ke share to ko ma cha o khama li na group group lang share group group share ko ma ke ko ba ron chin do ba ko ale ke share ko ma ta ke to thang to lo ma thang sang ke sang sang ke chin he ro ko to thang. Mai ta bong bong ta ni pum cang ma. Kan ni cu kan ni pum kho deuh rih lai lo. July thla chung i cu hngak rih ko si kan ti. Kan ni Ohio hi kan zual ngai ve rih la. Na tampi tikah a tlawmte pum nan huam lo. Asinain an i pum duh lo le. Ngakchia an i pum lo ahcun kan tlawmte ko cu. July July thla dih in kan i pum te lai ti kha kan ruah pahmi si ko tu hi. Ani cu kan i pum cang cu te zarh li kan i pum cang. Oh, pa that ni van chim hrim. July thla dih nan thiam ngai ka ti. Asa cang. Oh. Friend le khi kama. Kan dirhmun a ṭha deuh lo thong sawma le thong ruk kan zaw le. Khat ah zanga ruk kan karh peng rih cu kan state kha mu. Kan nih kan kan zual cem. Kan nih kan state ni khat thong nga te kar le cu. Oh, ma si ca khan. Atu cu Texas zual ma ngai mi red zone. BB kan state ka BB. Ah, kan kan zual tak. Texas kha a zawmi an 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 karh ngai in ti kha ta. Ah, ni khat a pe thong nga an karh tu. Wala. Men tung lo. Tak. Kan mah Dallas County zong hi zual ngai min si ko. An mah an mah pawl khati a zawmi ka cu a dang ko le. Kan Khrihfabu he kan pehtlai mi zong kan um ve lem ve lo a sai lem. Nan Khrihfabu chung a zawmi um lo ti. Kan um lo. Kan ni ka tu tiang ah zawmi kan um lo ti ok si ko. Okay, tha. Asia cun vei tu hi minute 5 hrawng kan luan. Asinain minute 4 5 hrawng i cu atu lawng kan vun share hna i tingkhat leng kan vun share man hi Facebook ah kan hnu zarh kha thong 20 le thong 7 leng nih an zoh. Cucaah minute 4 5 vun tlai kha cu poi theng lo. Kan zohtu zong kan i lawm ngai. Tuzan ah hin mei kan pa Reverend Ngun Oi siseh, cun kan u A Thong pa U Za Peng Sakhong zong na kan telpi kan i lawm. Cun kan hnu zarh ah khan Reverend Dr. Hre Kio siseh, cun Reverend Dr. Hai Vung Lian siseh, bia tampi nan kan ruah i comments kha ka rel dih. A ṭha ngaingai. Theihhngalhnak kha tampi kha kan i chap ti kha comment ah khan a tlangpi kha si kan i lawm. Nan theih bantukin atu i kan tuahmi hi kan hnu zarh ah khan election kong kha kan dih lo ti ko si Kawlram le US election kha. Cucaah cun mah kha kan vun pehmi kha si i atu tan i kan tuahmi kan hnu zarh zong kan chim bantuk khan zei party kha kan ṭanh a si lo, endorse kan dirkamh ti kha si lo. I voter education kan ti i thimfung a thlatu hna nih zeitindah thimfung me a thlak zia khan thiam lai. Cun i issue kong tu kha mah tu kha theihhngalhnak caah tiah kan i ruahmi kha a si deuh. Cucaah cun tuzan zong hi ram chung a si zongah hika kan umnak ram si zongah kha party kha kan va ṭan u, kha party kha va dirkamh u ti lei pakhat hmanh si hrim lo ti kha ke fiang tein kanmah CAM Chin Association Maryland nih tuahmi si caah khan caah khan kha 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 fianter hmasa ka duh. Tlawmpal te kan vun thawk hlan ah US i election kong kha tlawmpal te sharing ka vun tuah ta lai. Ka vun Ka van chim ta lai. Nan theih bantukin US thimnak hi cacawn ni hnih ni November thla ni thum ni a si lai. Hi zei ruangah dah cacawn ni hnih ni cacawn ni hnih ni lengmang hi an tuah Tuesday lengmang hi ni thum ni zong an tuah lo Sunday zong an tuah lo a tuanbia ka zoh tikah khan annih cu zarhpi ni kha an hrial bak. Zarhpi ni tuah kha US nih a duh lo. Cucaah tu hi anih hi cacawn ni hnih ni lengmang kha si. Tukum hi November thla ni thum khi cacawn ni hnih ni kha a ciah. Cucaah cun kha kha an tuah dingmi kha si. I thimnak ah hin a biapi bik biakhiahtu cu electoral vote tiah an ti. Cucu cu electoral vote timi cu electoral vote asilo electoral college an timi hi US ah 538 an um. Cu 538 cu president nih an i cuh i 270 asiloah 270 a cung a hmuhmi kha president cu an tling. Vei lio ah thimnak lio ah khan November thla ni riat kum thong hnih le kum 16 ah thimnak lio ah khan US thimnak cu kum li dan ah voikhat a si caah khan an tuah. Kha lio ah khan chikkhat em ki oh kai than ta lo oh kha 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 President Donald Trump nih 306 a hmuh 270 cungpi si. Hillary Clinton nih 232 lawnglawng vote kha a hmuh. Trump nih 72 in a tei caah President Trump kha president a tling. Cucaah US i thimnak ahcun electoral vote nih biachahnak a tuah. A si ahcun electoral vote timi cu zeidah a si tlawmpal te ka vun hrilhfiah ta lai. Laimi kan tamnak tahchunhnak Indiana ah hin electoral vote hi 11 a um. Texas ah 38. Zeiruang ah dah Texas hi Indiana nak a tam deuh? Milu an tam deuh caah a si. Electoral vote timi cu population base a si i milu tam a khan rel. Kannih kan umnak Maryland ah hi pahra a si. Kansas ah hin paruk a si. Iowa ah paruk a si. Michigan ah 16 a si. Pennsylvania 20 a si. Florida 29 a si. Wisconsin ah pahra a si. Ohio ah 18 a si. I an i thim ning cu tahchunhnak Indiana state ah hin vote an thlak lai. Atu ah President Trump le Democrat lei in Joe Biden ti ko sih. Indiana mipi nih vote an thlak lai i Trump nih a tei a si ah khan cu hi 11 hi a lak lai. Cu ve bantukin Texas ah an i cuh lai i a teimi nih khan 38 hi an lak lai. Kha vialte kha an fonh an fonh lai i 270 a cung hmuhmi kha president si lai. Tu kum ah hin zoh usih law a biapi mi cu Michigan hi biapi, Florida biapi, Ohio biapi, Dr. Hai Vung Lian te umnak, Wisconsin biapi, Pennsylvania biapi, Iowa biapi. A dang tampi ka zoh a hau theng lo. Maryland hna cu zoh a hau lo. Khi blue state a si. Cun Kansas cu zoh a hau theng lo. Zeicahtiah red state a si. Ka kha fiang cia cak cu caah cun electoral vote nih hin biachahnak a tuah. Cun kha popular vote hi zei a si? Popular vote timi cu thimfung timi cu US i thimfung vialte kha an fonh dih ṭhan. An fonh dih ṭhan i mah i a chuakmi kha popular vote tiah an ti. Hillary Clinton nih khi 65 million nak a tam deuh kha hmuh. Trump nih 62 nakin a tam deuh a hmuh. Cucaah Clinton nih hin 2.8 2.7 reng lo in a tei popular vote ahcun. Percentage ka tuak tikah 48% 48.18% hi Clinton nih a hmuh. Trump nih 46.19% a hmuh i Clinton nih hin 2.09% in a tei. Popular vote ahcun Hillary Clinton nih a tei. Sinain electoral vote ah Trump nih a tei caah khan Trump kha kan president kha si. Tahchunhnak ah President Obama a chan ahcun term khatnak ah popular vote he a tei, electoral vote he tei, a term hnihnak zongah kam hnih a tei. Sinain hi bantukin popular vote a tei loin vei electoral vote zong khan President George W. Bush zong kha a term hnihnak a rak tling bal ve ko. Chim duhmi cu US election cu khi popular vote timi mipi thimfung bia chah lo, electoral vote i thimfung thimfung ne khan bia chah timi kha fiang deuh in thei duh source zong ṭha te ka lak i federal elections nih result an chuahmi te kha ṭha te ka lak mi si. Kha ma vei nih hin vote thlak hlan ah hin voter registration kha tuah a hau mah le state cio ah. Tahchunhnak kan nih tuah tikah hi hitin a lang Democratic Party man a si, Republican Party man a si, Red and Roses Party, Working Class Party ti hi um. Cun unaffiliated an ti, independent an ti khoika party hmanh aa tel lomi kha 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 hi kha um cun ada an ti hi voter registration tuah tikah mah duhmi zawn te kha zei party hmanh ah na luh lo si ah khan cun unaffiliated independent kha pek khawh ṭhiamṭhiam kha si. Cun voter registration hi tuah hmasa a hau i kat zong kha hmuh ngeih kha hau. Cucu vote a la kho a pe khotu cu kum 18 a cung a si nain kannih Maryland ahcun registration tuah kum 16 in tuah khawh a si. Indiana cu aa dang men lai. State pakhat pakhat kaa lo cio lo. A biapi mi tu cu vote thlak hlan ah November thla ni thum hlan ah voter registration ka tuah hrim kha hau. Mah kha kha US ah vote thlak ning kha tlawmpal kha vun chim ta ka duhmi si. Atu cu kan vun thawk lai i khi ka lei ah biahalnak kan hnu lei ah khan kan bia donghnak ah khan Reverend Dr. Stephen Hre Kio kha hal kan duh ka timi kha um i mah kha kha tlawmpal in hal ta ning law mah hnu ah khan atu i US election lei ah khan kan lut te hnga. 1990 kum kua kha kum zakhat tlinnak centenary Hakha phung na chim. E kannih hika Washington DC ah kan tuah ve i kha phung na chim ah khan na tlangtar kha Adam cu daiziar i um tiah na ti. YouTube ah ka zoh i ka hmu kho lo. Asin na tlangtar zoh tikah khan ah mah hi cu zeidah chim duhmi si hnga? Kan tuaktan mi cu tampi cu um cio. A phi kan chuahmi. Cucaah minute minute pathum suimilam pakhat na chimmi si. Minute pathum chungah cun zei zeidah lo. All right. Nazi pakhat chung ka chimmi minute pathum chim cu fawi ṭung lo. E ka lawm minute pathum a dih ka zuam lai i kan bia rak ngaitu vialte nan cungah ka lawm. Pathian nih in thluachuah ko hna seh. Kima pa zong hi bantuk khua na khan khawh ca kan i lawm. 1999 i phung ka chimmi cu Kawlram acozah nih biatak te an kan an kan rep lio caan si kaw kan phung chimmi zong kha kan min te hna khan reverend hna an telh lo. Ziah nan telh lo ka ti tikah MI military intelligence pawl nih an duh lo ti te hna um. Phungchimmi zong hi MI sin ah submit ta an duh nain an ti te hna tiang khi um. Cucaah Mirang holh cun tension a um ngai kha lio ah khan. Sikaw ka chim dih hnu zongah a cheukhat nih cun mah khan na chim ngam a ka titu zong cu an um. An in tlaih men lai ka titu hna zong cu an um. Zeihmanh siseh ka chim cang i kaa let lai lo ka ti hna i. Ka chimmi cu a si ti ahcun vei kan Bible ca chungah Adam sualnak ruangah ti tampi a um. Adam sualnak ruang mi vialte sual ah sual phawt kan si. Jesuh Khrih ruangah thiam kan coter ti kha theology biapi ngaite pakhat a si. Sihmanhsehlaw Genesis chung kan zoh tikah Adam sualnak kan zoh tikah a sualtu hmasa cu Eva a si. Thingthei a latu hmasa zong Eva a si, Eve a si. A ei hmasatu zong Eve a si. Ei ve ti a petu zong Eve a si. Zeicahdah Eva sual ruangah ti loin Adam sual ruangah an ti lengmang. Ti kha ruah ngai hau. Le ka timi cu a si ti ahcun Eva le Adam nih family an thawk tikah Pathian nih Adam kha innchungkhar hruaitu ah a lu bantuk ah chiah. Cu tikah cun a nupi kha rul nih a rong forh tikah ah keimah hi inn i a lu innchungkhar a lu dawk ka si ani kha ti hlah tiah kaa khat te hmanh chim lo. Eva nih thingthei ei tik zongah zia na ei ma cu ti zong cun Adam ei zongah ka ei lai lo ke cu ti zong a ti lo. Mah khakha sual a si ti a thei lo maw? A va theih zongah theih lo zong a biapi lo. A biapi mi cu sual a ra ti a theih ko lai ti ka ruah caah daiziar in um kha si. Mah kha caah khan van le vawlei zongah Adam sual ruangah ti a um, a um dih. Kan Bible ca chungah theology ah khat. Ka chim duhmi cu sual a si ti thei ko i daiziar a um hi kanmah chan zong ruah hau ka ti. Cucaah Kawlram ah 1960 kum hni ah ralkap cozah nih an an ting i mah cu lio ah cun kum 40 dengmang a si cang i mah hi chungah hin vei Khrihfa hna hi vei Kawlram kan si zong Laitlang khuazei khuazei kan si zongah Khrihfa hna hi mah hi thil sual a si ti autu lak an kan tel ka zum lo. Dai tein kan um ko lo ma mah hi hi mah hi Pathian nih a kan timhmi si hnga maw? Pei Israel mi tuanbia ah David te hna cu mi mi an chuh ko a va zong a thah ko ti u sala Solomon zong nupi rel cawk lo ngei ko kha bantuk siangpahrang minthang ana ngei ngaimi hna kha profet hna nih an ti ngam tawn hna lo. An ṭih hna caah daiziar an um ṭheo ko. Voi tampi Israel mi tuanbia an pial ṭheonak cu siangpahrang palhnak le hruaitu hna palhnak kha a si ṭung lo ti ngam an, an ti ngam tawn lo caah a si tiah ka ruah. Cucaah Laimi zong nih kan ruah haumi cu thil ṭhalo thil hmaan lo ti kan, kan, kan hmu nain zeihmanh tuah lo kan um hi Pathian hmai Adam bantuk daiziar kan um si ko lo maw ti kha a tawinak kha cema cu ka chimmi si ko cu. Uh, kan kan i lawm uh, kan i lawm ngaingai. Uh, kha kha ka lei deuh kha kan lut lawlaw tha men lai tiah ka ruat. Uh, US election kha cu tlawmpal te kha kan vun thial ko tuah lai hi. Uh, Reverend Ngun Guai uh, a luan ciami kong a chim ti cu rak ka ti hlah law uh, kan pa tiah kan i bochanmi na si. Uh, ramtang zongah na um i uh, thong zong na tla i uh, na chuak ṭhan i thong in na chuah hnu ah Bible ca ka put cang lai tiah na ti. Uh, atu ah November thla ni riat ah hin Kawlram election pi cu tuah a si cang lai i kha nikum zong a hmasa 2000 vei i an rak tuah lio zong ah khan 15 lio zong kha Sunday ṭhiamṭhiam kha si. Atu zong hi Sunday ṭhiamṭhiam kha cia. Ziah Sunday lo ah ta atu tahchun ah US hna cu hi cacawn ni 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 lengmang an ti mi si cu mu. Mi kan tling deuh lai ti cu a si hlei lo. Cacawn ni ni zung kai caan ah tuah man in kan tling deuh men lai. Zei ruangah dah Sunday hi an tuah? Mah cucu u Zapeng Sakhong nang zong khi kanmah kan u le lak ah cun master zong na dih cun vei tiang lecturer tiang na tuan. Cun Dr. He Lian nang zong na hlat ngaimi si tikah khan khika le ka tlawmpal vun lut tuah usih. Cun Reverend Ngun Noi nang nang nih na ruahnak kha vun kan hrawm hmasa tuah. Keimah cu na chim bantukin 1964 ah U Hrang Nawl ho in Lairam nih independent kan hmuhnak hnga kan luatnak hnga Kawl cozah le Kawl kuttang ah kan um awk hrimhrim a si lo ti hi U Hrang Nawl nih cun a hlan lio in CNO Chin National Organization Party in Parliament zong a hmu i a rak tuan bal cang tikah Ne Win nih Kawlram khati uk tikah khan a duh lo i India ram ah kan zaam i kanmah Hakha lei mi cu tlangval 50 60 kan si. Tilim lei hi Zampi Dampi khuapawng ah an rak um i Tilim lei hi cu Soncin Lian, Dam Khua Hau, Thual Zen cun a dangdang tlangval 500 zaruk an rak si i cu lio ahcun Pu Tial Khar timi zong kha a rak i tel ve hna i an rak tlaih hna i Mungzua thong ah an tla i an chuak i a chuah hnu ah a dang vialte cu cozah rian an tuan i ani cu India ram ah a kal ṭhan i amah pumpak tein rian a va ṭuan i 1988 i kan fa kan nau Chin miphun ramhra nih an chuah zongah Pu Tial Khar hen i tong hna i CNF timi zong amah nih founded a rak tuah i cuticun tuan a rak si. Keimah zong cu cu lio ah cun kan rak kal tikah kum hnih ramtang ah kan um, kan i kap, kan tei kho lo, kan i kap kan tei kho lo. Asinain a donghnak bik ah cun Matupi Phaneng khua ah 1965 September ni 25 ah an ka tlaih i ka hawile minung panga he cu lio ah cun Ce Mung Lo Tha Pitu Nesin timi September ni 25 1965 ah Chin Tawng Cian tu U Ngun Awi Khong Song Do Chin Tupung Nga Yo timi kha Tarin ca zong ah an rak chuah i an rak kan tlaih i thong ah kum ruk khengte ka um hnu ah thonginn chungin ka chuak i thonginn ka chuah lio ah hin thonginn chungah ka piang thar i thonginn chung i ka um lio ah hin Pathian nangmah rian lawng hi nunnak na ka hlanhmi hi leng in a ka chuahter paoh ahcun ka thih ni tiang ka ṭuan lai tiah Pathian sinah ka pian thar tikah bia ka kam i Pathian zong nih a ka chuahter i Thantlang khua ah ka hung phan i Bible sianginn ka kai. Bible sianginn ka kai tikah Chin miphun Chinmi lawng ṭanh ding timi zong hi ka thinlung ah Bible sianginn ka kai zong a nung peng a um peng. Le cucaah cun Kawlram cozah ah ka nupi ṭhitmi hi cozah rian a rak ṭuanmi rak si i Masala party ah a suah vun ṭhan cu nan lut dih lai an ti zong ah hin ka nupi zong cu Kawl party luh cu ka duh lo ka ti i American ram i kan kal ni tiang hin Kawl party Myanmar Social Alliance party ah lut lo tein ka rak tuah i kan um. Le cucaah cun phunṭanh timi hi biapi taktak a si. Keimah cu Pathian ka nunnak hin a ka zuah i thonginn chung in a ka chuah ahcun zeitik hmanh ah politics cu ka tuah ti lai lo i sihmanhsehlaw nangmah na rian tiang tu hi ka nunnak a dongh ni tiang in ka ṭuan lai tiah aa kammi ka si. Cucaah cun ni hna hin kei cu ka pian thar caah politics cu ka tuah ti lo. Tuah awk zongah ka phung ka chia lo. Cun Kawlram ah khan Kawlram cozah nih an tuah lengmang mi cu pastor vialte cu me nan pe kho lo an ti i Kawlram i ka um chung vialte hin thimnak a um lengmang zongah Masala party lawng si loin zei bantuk thimnak hmanh ah me kan pe kho lo i pek khawh lo a si. Le cucaah cun na ka halmi hi a si maw si lo dek cu ka hngal lo i kei cu Kawlram lio zongah Kawl nih an tuahmi party ah hin um lo ding. Kawl nih cun zeitik paoh ah kanmah ṭhatnak an tuah nain kan ṭhat lonak peng kha a phi a chuakmi a si caah vancung ka kai tiang zong ah hin ka zum hna lo kha ka dirhmun si i atu in a hal duhmi zarhpini ah timi zong hi Kawlram ah khan a zungzal ah zarhpini an tuah lengmang ka van donghter lai i zarhpini tuah lengmang i vawlei cung the whole world ti awk in ulhmi si. Arabia ram te hna Pakistan ram vawlei ram hnih ram thum te lawng hi Sunday holiday a tuah lomi an si. Cuti lo cu ram 200 reng lo ding vawlei cung pumpi holiday ah Sunday tuah si i cucaah cun Kawlram cozah nih zarhpini ah election kum fate a tuah lengmang mi hi a hmaan lomi a dik lomi tuah lo awk hrimhrim kha an tuah pengmi a si i Khrihfa mi pawl kha a kan hrem persecution a si ti kha tawite in kan chim duhmi si. Ka lawm vaya tlawmpal te kan pa Van Lian pa sinah tlawmpal te ka vun kir ṭhan ta lai. Cuti a si ahcun zarhpini i atu election an tuah dingmi hi Adam bantuk daiziar kan um awk si tiah na ruah? Hi vei cu keimah ka hmuh ning ahcun 1960 61 pahnih dik Sri Lanka khin Sunday cu cozah rian nan ṭuan lai ti order an rak chuah cozah nih. Mah kha kha Khrihfabu vialte an i tong i zeitin kan tuah lai an ti tikah acozah nih an timi kan el ahhin kan lam a tluang lai lo. Cucaah cun zung nazi pathum ah tuan deuh ah dih usilaw pali hnu in kan i pum lai an ti i zanlei kha pumhnak caan an tuah dih i Sunday kha zung an kai, zanlei an i pum. Mah cucu adjustment an tuah. A pahnih nan cem khawh dih. Kawlram ah Sunday i methlak hi a cozah lei ah vei nih Khrihfabu lei nih biatak tein ziah kan Sunday nan kan tuah piak ti hi cu kei cu ṭan hau tiah ka ruah. Hei upa nawl a ngeimi hna sinah tong hna seh. Cun mah hi cu kan i lawmh ṭung lo. Kan Sunday, kan holiday pe si cu kan i pum ni Pathian kan ton ni si ti a cozah an theihter ding cu kei cu ka duh ngai. Ai te um ding si lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw mah kha Sunday pei men thlak lai ruangah khan tapung thathah ding si hnga lo tiah ka ruah. Adjustment tuah khawh ding khi zuam ding si. Second step ah mah cucu Khrihfabu kan dirhmun ah si kho ko tiah ka ruah. Sri Lanka zong an rak ti ve ko cang. Okay. Kan i lawm. Nan ruahnak a fiang ngaingai. Adam bantukin dai ziar i kan um awk si lo. Ti kha si a fiang ngai tiah ka ruat ka lawm. Vei Pu Zapeng Sakhong atu Kawlram thimnak ah hin issue issue ah hin atu NLD zong adang zong na naupi mi 2008 constitution remh ding cun atu remdaihnak kong peace process ti bantuk cun thanchonak kan ti lai cu cun kanmah atu CM CM nih hin cun bei kan nunphung kong hna kan caholh kong hna Chin kum thar kong hna Chin National Day kong hna hi biapi ngai kan ruah i nang nih zeilei hi dah biapi deuh ah chiah a ṭha lai tiah na ruat a biapi bik in kanmah Chinpi ne context i mu. Ka lawm tuzan zong hi bantukin telnak caan ṭha na ka pek ve ka lawm. Atu nai kan pa an chimmi ka tlawmpal te ka khat te hei chap ta duh. Kawl nih hin Laimi le Khrihfa biaknak hi zei an kan rel lo timi khi a lang ngai. Zeitindah tete ka piak khawh ti si ahcun 1975 ah Mandalay University kan kai lio ah khin Pangiazi Wanci Dr. Mong Lwin kha a ra. Bia kan chimh. Hal nan duhmi um maw ti khi an ti. Ka lio i ka halmi cu Laitlang hi khalio ah khan Kalaymyo in Laitlang lei a kalmi lam khi kum khat ah farlawng pahnih lengmang khi ka te an khin. Hakha phak nak hnga ding si ahcun kum 60 a rau hnga ding khi si. I khakar lak ah khan hmasa an phahmi vialte cu a rawk ṭhan dih hnga ding khi si. Cucaah cun ka rak halmi cu zeicahdah Laitlang lam hi kum khat ah farlawn pahnih lawng ka tian nan kan khin piak. Ziah lam ṭha tein nan kan tuah piak lo tiah ka ti. A ka timi cu Chinpi ne hma ba hma thwe kung ma si lo a ka ti. Zeihmanh thil chuak um lo thil chuak um lo caah a si a ka ti. I ka hal ṭhanmi cu Myanmar Social Alliance Party i nan Bible ca a simi Luhnih a Luhnih Pawancin a ngia mengia ah khan nan ṭialmi cu Luta Padana nan ti. A si ahcun Laitlang ah minung kan um lo maw? Nan Bible ca nih minung hi a biapi si tiah nan ti ko ṭung ahcun Laitlang ah minung kan um lo maw? Laitlang minung vialte khi minung ah nan kan rel lo maw? Tiah ka rak ti i kha zong kha a ka let duh lo. Khakha kan chim si ahcun an bia nih cun duta padan ah minung hi a biapi an ti ko nain Laitlang i Laimi vialte le kan biaknak Khrihfa khi minung an um lo saram umnak ti bantuk khan in an kan ruah caah si caah khin Kawl miphun nih hin Laimi hi le Khrihfa biaknak hi zei an kan rel lo ning hi a fiang ngai a lang ti ka ruat. Cun atu tan ah hin na bahal mi ah khan atu hi a voi thumnak elections lai. Voi khat cu USDP si. Democracy tha tein election zong a tluang hnga maw? election i teinak a hmumi zong ralkap nih power a pe hnga maw ti bantuk le vei kha tampi ruahnak ka um. Tluang tein a rak si. Tingsing zong nih election ṭha tein a tuah. Voi hnihnak election ah Daw Suu Kyi nih minung zoh hlah u, party zong zoh u. Kan tuah hnga ding cu daihnak, thanchonak, upadi sumuzi timi le vei kan tuah lai tiah a ti. An timi vialte pakhat hmanh atu ah kan zoh si ahcun a tlam a tling lo. Thanchonak kan ti si ahcun thanchonak um lo. Peace Tainta le ne kain pawl he remdaihnak kan tuah lai timi zong Tingsing chan ahcun tampi an tuah khawh tein atu Suci chan ah hin zeihmanh biapi ngai nan tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Cun upadi sumuzi biatak in kan kalpi lai a ti tikah hin upadi sumuzi zong atu ah khin na zan nai i Myaungmya i khuachung i mithahnak kong ten pawl vei pawl tampi Kawlram pumpuluk chungah mithah lai nonnak te pawl vei pawl tampi a karh chin. Sihmanhsehlaw kha bantuk kha upadi sumuzi zong tu tiang ṭha chin nan tuah kho lo. Fiang tein kan chim si cun kuni a thattu hmanh nan tlai kho lo. Cun U Witura le vei i waran nan ṭhohmi hna zong atu tiang ah khi tlai zong an tim ma na hna mat tim hna lo ka thei lo. I an tlai kho hna lo. Cucaah cun upadi sumuzi ti a timi zong hi a si kho lo. Okay, an tuah kho lo ti ka ruat. Cucaah cun atu tan ah hin issue ngai a si hnga dingmi cu tlangcung party le Ron party i deal can hi biatak tein i paih can. Vei ah vei mu kua thong pa kan biahalnak kha khi thimnak ah hin zei bantuk issue zei kong hi dah biapi ah na ruat ti deuh kha si. Okay. Oh. Asi. Oh. Vei cu kha kha Tahchunhnak ah remdaihnak maw biapi constitution e remnak maw biapi selaw kan i Chin state caah cun phunphio zong maw biapi ko mah kha kha kanmah Chin pi ne i context ah maw zei issue kha dah biapi an ruat? A biapi bikmi cu constitution remnak hi si. Chin state ca zong a siseh, union ca zong a siseh, constitution remnak hi a biapi tiah ka ruat. Constitution remnak hi NCA lei zong in pakhat a kal kho na tein ve NCA lo in tlam a tlin lo sual zong ah parliament in biatak tein rem a hauh caah hin Pyidaungsu level zong ah constitution remnak hi a biapi ngai. Cun pine ca zong ah constitution remnak hi a biapi ngai. I constitution kan remh khawh lo si ahcun kanmah tlangcungmi vialte hi hlan lio kan tuar ning in hmailei zong ah kan tuar rih lai. Zeicahtiah atu 2008 constitution ning in kan ti si ahcun kanmah tein banabia kan ram ah Laitlang acozah nih vuanci choh an um, parliament an um. Khakha parliament nih darawan hmanh darawan pakhat hmanh amah nawl in rian a pe kho lo. Cazi pakhat hmanh amah nawl in rian pe kho lo. Kha bantuk tiang hmanh nawl kan neih lo si ahcun kan ram chungah nawlngeihnak nan ngei an timi khi sullam a ngei lomi nawlngeihnak si. Cucaah cun a biapi in sipuazi le vei pawl hi cu kanmah tein kha bantuk tete pawl constitution le vei ṭha tein kan remh khawh i nawlngeihnak zeimawzat kan hmuh khawh ahcun kha pawl kha cu kanmah tein tuah khawh ding tampi kan nei. Cun tlawmpal te constitution remh te tikah hin a voi khatnak a voi khat te ah hin a zapi kan remh khawh lai ti khi ruah ding si lo ti ka ruat. Kum khat kum khat kum khat tete in remh khawhmi zat tete khi dusa dusa tein chap i remh a hau timi hi ka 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 chim ka duh ka lawm. Okay, ka lawm. Asia cun Reverend Dr. Hai Vung Lian atu issue kong ah mu kannih cu ramleng ah ummi kan si i vatlung in Hakha zong ah thimfung a thla kho ding kan si lo. Sinain kan thinlung cu um cu khika lei ah cucaah cun okay kan i ruahmi kha si ko. E nang zeitin dah issue kong ah khan atu atu Pu Zapeng Sakhong nih cun constitution a dang an biapi ve ko nain constitution hi remh kong hi pakhat nak si tiah ti nang zeitin na hmuh ning si? Asi tuzan zong bantukin caan ṭha nan van ka pek ve ca kai lawm ti te kha tawite pakhatnak van langhter ka duh. Tutan election ah hin ve issue kong ah biapi taktak in ka ruahmi thil tampi um i cu lakah cun constitution zong cai tel ve. Asinain constitution thlennak hi amah constitution lila nih a cauk zong kai ken uk nih ka order le kai chiah ko. Ka rel i ralkap nih than pek lo chung paohpaoh le anmah an lung ai rual paoh ahcun revolution phun a kal dah ti lo ahcun thlen ding hi a fawi bak lomi dirhmun ah a um ti khi ka hmuh caah khin khikhi zeitluk in bia kan kam zong ah a taktak ah cun tuah khawh lo dingmi dirhmun tam tuk um ti khi kei nih cun ka hmuh. I cucaah cun khate kha van hrial ta ning law thlen ka duh cemmi cu kha si nain khate kha van hrial ta ning law hi constitution chung bak ah a ummi chung tu khi issue khi van ceih ta ka duhmi a um. A pakhatnak ah chapter 1 chapter 1 section 22 an ṭialmi zei dah si kan ti si ahcun Taintamia i saga an holh an ca anu pingya an zince hmuh kha pawl kha an ṭhanchonak dingah Naingandaw nih a bawmh hna lai ti bak ka ummi si. Asi ahcun Chin pine hruaitu zong siseh, pine dangdang hruaitu zong siseh, myone ah kan hruaitu tiang zong nih siseh, cun Kawlram lutlai bik zong nih siseh, hihi a kan tuahpiak taktak maw tuahpiak taktak lo timi hi atu kan thim dingmi hna nih cun bia zong kan kamh hna seh. Cun an va chuah tikah khin an tuah taktak maw tuah taktak lo timi kha check and balance si kan tuahpiak hna seh ti hi kei cu ka duhmi si. Democracy ahcun check and balance tuah biapi tuk. Si, a biapi mi cu si Chinpi ne i a tlingmi vei mu hluttaw pawl te ko. Hluttaw pawl nih Chinpi ne level hluttaw siseh, cun amyota hluttaw aa telmi he pitu hluttaw Chinpi ne kuzale pawl nih tuah hna seh. Tuah hna seh. Check and balance lam cawh sawsawh budget thlak sawsawh timi cu khoika paoh tla ko lai. A phung si cozah rian an ṭuanvo si. Asinain kan herh taktakmi right pawl kha constitution a ummi hi cozah nih a zul taktak maw? A tuah taktak maw ti kha ram hruaitu kan rian cu midoh si. Ka pa, ka pa Van Lian pa chim bantuk khan a hmaan lomi thil kan hmuhmi paoh kha an tuah maw tuah lo, an zul maw zul lo ti check and balance tuah hi democracy ram i a ngan bikmi right a si. Cucu ve kan hruaitu pawl nih an tuah hrimhrim zong hau i atu bak zong bia kan kam hna seh ti ka duh. An biachimmi khi ka ngai tawn i kha bantuk tiangtiang ruahnak an neihnak bia an chimmi a tlawm ngai ti hin a um ciami chung upadi kha ka chim duhmi si. A um lomi kha cu kan hal khon lai maw kan thei lo. A um ciami chung kha chim ka duhmi si. Tainta pawl i kan sa pe hi than pe taktak maw, kan holh than pe taktak maw, anu ping ya kan lampui te pawl tha kan pe taktak maw, kan zince hmui tha kan pe taktak maw, a kan bawm taktak maw ti hi check and balance kan tuah piak bak hna seh. Tlangcung mi vialte nih a bik in Chinpi ne hruaitu nih kan tuah piak hna seh ti hi kei cu tutan election ah hin pakhatnak ka duhmi cu si. A pahnihnak, democracy ram ahcun aho paoh nih hin catialnak nawl kan nei, chimnak nawl kan neih awk a si. Cun kan duh lomi langhternak nawl kan neih awk a si. Catialnak nawl, chimnak nawl, tapaihmawhnak nawl, cun cauk chuahnak nawl kan neih awk si i concern ka neih ngaingaimi zei dah si tiah cun Tingsing chan nakin atu NLD Daw Aung San Suu Kyi chan ah hin journalist pawl tam deuh an tlaih hna ti si. Kei catial huam ve mi ka si caah mi hi democracy phung hai kaih lomi si. Cucaah cun journalist pawl nih zalong tein catialnak nawl, zalong tein chimnak nawl, zalong tein an ca ṭialmi chuahnak nawl, cun mipi sinah biachimnak nawl an neih awk hi a ra laimi cozah chan ah cun issue ngan bik pahnihnak ah constitution chungah ummi lila in an tuah dingmi ah kei ka ruahmi pahnihnak si. Journalist pawl an tlaih tukmi hna hi democracy full in kan kalnak dingah dawntu bak si hi. Cucaah cun journalist pawl hi hmailei ah a si lo bakmi an chim, an rel, an ṭial ahcun taza cuai ve ko hna seh. Asinain a simi bak an chim si ahcun tlaihnak nawl hi um ti hlah seh. Cucu pahnihnak ah concern ka neihmi langhter ka duh. Cun a pathumnak ah kung a tei phiat hmuh in mi an tlaih lengmang mi hna hi democracy ram kal ning si lo. Cucaah cun democracy ram kal ning ahcun ram hruaitu upa bik kha soinak nawl neih awk si, dohnak nawl neih awk si. Cun ralkap bawi upa bik zong kha a ṭhat lonak um si ahcun a kong chimnak nawl kha neih ding a si i khatiang kan neihnak dingah constitution vialte thlen hau maw ka thei lo. Sihmanhsehlaw atu i thil umtuning zoh ahcun ting sing chan nakin atu NLD chan ah hin journalist pawl right an nei lo deuh ti si i cucaah cun catialtu pawl zong right an nei lo deuh ti si i hi kong te hi kung a tei phet mu in minung tam tuk taza an cuai na an tlaihmi hna hi kan cozah nih hin an ruah hau a kan hruaitu nih ti kha pathumnak chim ka duh. A palinak ah practical cozah nih sianginn a kan pek kan i lawm, sizung a kan pek kan i lawm, saya te tling tein a kan chiah piak lo. Cun sizung ṭhaṭha kan sak piak zongah doctor a kan chiah piak lo i nurse a kan chiah piak lo tikah khuate nih kan i lak kho lo, a fawi lo. Cucaah cun a minpi lawng a kan pek i a chungah zei thil hmanh um lomi rianṭuannak khi ram ṭhanchonak a dawntu a si. Cucaah cu a kan pek a si ahcun tling te lawlaw in kan tuahpiak hna sehlaw, ṭha te lawlaw in kan tuahpiak hna sehlaw, cucu cozah nih a kan pekmi kha an zul taktak maw ti kha ve kan hruaitu pawl nih check hna selaw ti kha palinak kei ka duhmi a si. Panganak ah ziknawh dinfelnak cu miphun lianngantertu si caah kan ram nih hin constitution ai thlen pek thlen lo pek ah zei bantuk dirhmun kan phak zong ah hin ziknawh hi an doh hrimhrim hau. Hi kan piatana ngan bik cu ziknawh a si caah hin level a niam mi in a lai in upa tiang hi um dawh a si. Cucaah cun hi ziknawh hi MP kan thim mi hna hrimhrim nih an tuah lo a hau. Tlaih zong Laimi chungah kan tong cang. Cucaah cun hi ziknawh a loh lo si ahcun hydroelectric ca tlun zongah an pocket ah an i sanh dih lai. Hakha ti a kan tuah piak i budget cu tla nain ti kan ngah lo. Kan ngahmi ti zong a chia tuk din awk tlak lo ti si. Kha bantuk in um lengmang tikah hin company ah maw corruption um, politician level ah maw corruption um, auhchohzi ah maw corruption um timi hi check and balance si. Kan hruaitu nih hin nifatin tein a kan zohpiak awk si i Naypyidaw a ming lawng te khi hngak loin pine chungah zeidah kan tuah khawh timi te khi tam deuh ṭuanvo kan lak piak hna selaw cucu kan issue kan herh bikmi si ti khi ka ruah. Lam le zeidang tu cu mah tein ra ko lai. Hello, tampi kan i lawm. Issue te te kha atu i na vun chimmi pakhat vei kan rights kong mu. Nikum i CAM nih Chin kum thar kan tuah lio ah khan paper kan tinter hna. Pu Lian Cin nih Chin kum thar hi atu i 2008 constitution chungah hin pei tuah khawh si ko cu ti i paper zong kha a kan tial piak i kan i lawm ngaingai. Winci nine te ling kha Chiang Mai ka um lio ah Chiang Mai i i nek ka tuan lio kan va tong. Ah kan rights pawl hi tampi pe nan tuah kho ko cu ti zong kha kan va ti i a tha ngaingai. Vai chikkhat te slide le ka vun lut ta lai i atu lio i Chingpi ne i thutdan pawl kha tlawmpal te ka vun share ta lai. Kha atu lio i November thla ni riat cacawn zarhpe ni a thim dak tu a sela atu lio te i Chin State Hluttaw hi thutdan hi seat hi a zapi 24 um Chin State Hluttaw mu. Cun ralkap kha thim hau loin 25% a si caah khan 24 kha 25% cu paruk. Mipi nih kan thim hnga dingmi hi 18 lawnglawng si. Oh, 24 chungah atu kan thim hnga dingmi an thim hnga dingmi hi 18 lawnglawng si. Majority hi 33 a si. Cu 18 chung i 33 hmuh ding kha thil cu foi lo ngaingai. Cun next set. Kha atu lio ah current thudan an tei ning NLD nih thudan 12 an ngei, ralkap nih paruk, USDP nih pali, cun Zomi Congress nih ZCD nih pahnih an si i NLD hi majority tu hian an hmu lo. Asinain ZCD he khan mahame an si caah khan 14 an si. Cun ralkap le USDP pahran ngei cang. Cucaah cun 13 hmuh hi ke annih ralkap caah kha cun paruk kha 25% an ngeih cia cang caah kha pali an vun hmuh tikah khan pahra kha si atu atu hi atu lio te dirhmun hi Chinpi ne i ṭhutdan hi hi si. Cun Kawlram level le tlawmpal te vun langhter ka duh. Union Parliament timi pi khi Union Parliament timi cu vei le Pitu Hluttaw le Amyotha Hluttaw pahnih a zapi komh khi 664 um. Ralkap hi state ah 25 an ngei bantukin vei ah Amyotha Hluttaw 25 an ngei, cun Pitu Hluttaw 25 an ngei, Pi Thawng Sui Hluttaw pi ah aa fonh tikah ralkap hi 25% a si tikah khan 166 mizat mipi nih kan thim hnga dingmi seat hi 498, majority hi 333 a si. 498 in 333 hu cu a har taktak mi si. Kha zotu se law majority hi vaya 333 a si. Ralkap nih 166 an ngeih cang tikah USDP nih cozah ser ding ca 167 lawng a herh. 333 hmuh kha an herh lo nih nih khan. Cucaah 25% ti an rak chiahmi hi khi zei kan ti lai, anmah nih power kha tlaih zungzal nak ding ti kha kha a fiang i USDP caah cun 167 an hmuh sia khan cun cozah khan ser khawh ti kha kha vun langhter ka duh. Cun tu kha Pi Thawng Su Hluttaw si, Pi Tu Hluttaw hi 440 um. Cun ralkap kha 25% si caah 110, Amyotha Hluttaw ah 224 si, ralkap kha 25% si caah vei 56 mah kha kha Hluttaw umtu ning cu si. Cun region time le pine tiah ṭhen a si hlei um bantukin region an si zoh usalaw 291 an si. State ha si 207 si cat pi chan i thlau lo. An i thlau tuk lo. I nan theih bantukin region timi cu Mandalay tai hna, Yangon tai hna, Sagaing tai hna kha pawl kha si. Kannih cu pine kha pasarih kha 207 si, majority kha 330 a si tikah zei ka ti lai, atu bantuk NLD nih landslide nih rak tei hlah sala cu zeiti maw ti in coalition government ta khi dir khawhnak lam khi innka cu um ko ti kha hmuh khawh si. Kha atu kha veilei cu kan chim i vun kir ṭhan ko tuah usalaw issue kong ah khan kan pale pahnih kha Reverend Dr. Stephen Hre Kio le Reverend Ngun Oi kha tlawmpal te Laitlang ah atu thimnak um cang lai i issue ah khan zei bantuk kha dah biapi deuh nan chiah, issue pahnih tete kha mah ka vun kan chim kho law cun US le kha kan kir kan kal cang ha. Keimah ma thok lai. Elo elo si ko seh. Kei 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 ka hmuh ning ahcun a thawngpa chimmi kha sa hei vung lian chimmi kha biapi dih lawng te nain a thawngpa chimmi kha vei biatak ten ruah awk a hau tiah ka ruah. Upadi thlen kha ralkap nih kum 60 leng an kan uk cang. 1962 in 2020 cu kum 40 leng kum 60 a za liang luang ka ti. Ana cu ngeih ti ding si lo. Democracy kan ti ṭung ahcun 25% a lulu in pei ṭhutdan nei hna seh timi kha veto power an nei te ka ruah. Si. Upadi kan thlen khawh lo, zeicahtiah 25% nih a kan control peng. Si. Cucaah veto power kan nei an ti lo nain mah kha 25% kha reform nak kan tam deuh an ti caah 25% an solid an si paoh ahcun zeihmanh kan ti kho lo. Cucaah ralkap nih biafang an hman lo zongah an chim lo zongah veto power a ngei. Kum 60 leng an nei cang a za liang luang ka ti. Atu cu thlen caan si. Thlen ding ah khan acu atu upadi thlen ding timi vote tuah ding ah agenda pakhat a um tiah ka theih. Mah kha biatak tein Kawlram ummi paohpaoh nih ṭanh ding si tiah ka ruah. Phan ding a ummi zei a si ti ahcun America zong a si ko, Kawlram zong a si men lai. Vei vote tuah tikah ka vote lai lo, me ka thlak lai lo ti kha kan ral biapi bik ah ka ruat. England hna cun ca ka relnak ah zakhat ah 16 lawng nih vote an tuah ti si. Cucaah England cozah khi an lung a tling lo bikmi cu Luthu nih an vote an thla lo ti si men thla lo. America ah hin atu Laimi mithlaknak zong ah khin vote thlak ding an chuak lai ma chuak lai lo ti biapi tein party Democrat zong Republican zong an ruahmi si tiah ka ruah. Cucaah Kawlram zong ah upadi thlen a hau timi khi biatak tein ṭang cio hna selaw chuak cio hna selaw vei democracy ahcun vote a thla khomi paoh vote kan thlak kha dawkaw power kan neihnak cu si ko cu. Thil dang zeihmanh si lo. Tank zong kan hmang kho lo, rifle zong kan hmang kho lo, vanzuang lawng zong kan hmang kho lo, zeihmanh kan hmang kho lo. Luthu kan hman khawhmi cu kan vote si kan me kha. Kan me nih khan tei ding a si ahcun kan tei lai, an kan tei si cu kan tei an kan tei lai vote ruangah. Cucaah pei Kawlram mi chung ummi vialte Laimi zong ho paoh upadi thlen hi biatak tein ṭang hna selaw a tawh a si tiah ka ruah. Nainganzi ahcun atu ah hin Kawlram ah nainganzi ah khin a tawh a si. Mah cu tawh tawh dang thlen ding ahcun mi an thlak a hau. Le khuate lei zong ah zeidah um tawn ti ahcun tlang rian ti a um. Kha mah cu kan tuah lai ti upa nih khuan kha nih an chuak cio i an chuak cio rian an ṭuan cio. A chuak lomi kha dan an tat tawn hna. Democracy tikah cun me thlak ding timi kan thlak lo tikah dantat kan nei lo. Mah khakha vote a thla khomi paoh nih cun dantat ko awk si lo, ka thlak ve a hau. Mirang holh i civic duty pe si cu aho paoh hmanh ṭuanvo pe si cu. Bia lam ah pei luti kha tina khor i lam a rawk. Mi an tla sual lai ti kan phan si ahcun hlei ma kan donh lai, lung ma kan kan chit lai, pakhat khat cu tuah ding kha kan civic duty si. Cu bantukin Kawlram a ummi paoh nih constitution thlen dingah me ka thlak hau ti kha kan civic duty ah kan chuah hrimhrim hau tiah ka ruah. Mah kha kan hrial awk si lo. Ṭuanvo kan ngei. Pathian nih pekmi ṭuanvo si tiah ka ruah. Ke ka lawm ci vial si sela. Ka lawm Reverend Ngun Oi. Nang Oh, ki pa. Oh, Laitlang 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 thimnak ah zei issue dah ti mu issue mu zei kong set dah atu constitution mo si a zei a zei sekhet ah na thinlung a um. Si. Ka van chim ve cang lai cu than in i Oh. tana na van ka tel ve ca tampi ka lawm i atu ka van tel ve tik ah hin na cung zong ka lawm. CAM cung zong ah ka lawm. A kan bia ngai mi vialte cung zong ah lawmhnak bia ka chim duh. I Pu Zapeng Sakhong nih a chim bantukin upadi rem cu pakhatnak a si. Cun Reverend Dr. Hai Vung Lian nih chim bantukin upadi kan remh khawh lo zongah adjustment tuah khawh timi zong kha an si hna i an ṭha dih. Cun Dr. Hre Kio chim bantukin kan mipi nih me thlak hi an kal hrim zong hau ti kha si i cu ve bantuk cun Sunday ah election an tuahmi zong hi hmailei a ra laimi i thimmi hna vialte nih hmailei hmailei ah hi bantuk Sunday ah me thlak um ti lo nak hnga zong hi Dr. Hai Vung Lian nih chim bantuk khan kan thimmi hna thimmi vialte nih tuanvo an ngei ti zong kha hon langhter ka duh. Tukum cu let awk zong ṭha ti lo. Cun na kan halmi vialte chungah hin Kan miphun hi kan ṭanh a hau ti hi van langhter ta cu ka duhmi pakhat si. Zei ruangah tiah atu ah thimnak a um tik paoh ah hin Chinmi kan si ti hi kan i hngal lo i Chinmi hi kan dirkamh set lomi tampi kan um. Le cucaah cun kan ram ah kan miphun ah hin zalong tein umnak kan duh, zalong tein kan miphun ca rianṭuan kan duh kan ti tik paoh ahcun kanmah kan chung Chinmi nih party zong kan neih ve i Chinmi nih Chinmi kha kan i ṭanh lawng ah rian a ṭuan khawh a si. Le cucaah cun Mirang holh in kanmah Khrihfami nih hin a tampi nih Dr. Hre Kio hna cu ka Bible ah cun vawlei cung ah thiam bik hmanh a si lai kan timi si len te ko lai i phun ṭanh timi hrimhrim zong hi kan Bible cauk chungah hin a um. Le kan Bible cauk chungah hin Simon Canaanite, Simon Zealot timi pa hi Bawi Jesuh Khrih zultu 12 lak ah khin number pariatnak hrawng ah an chiah. A ṭialtu hna nih, cauk ṭialtu hna nih. Le cucaah cun minung pariatnak ah Jesuh Khrih nih a zultu 12 a thim tikah Simon Zealot, Simon Kana khuami pa a thim tikah hin phun ṭanh ruangah a nunnak zong a thap ngammi pa a si. A phun a ṭanh ahcun a nunnak zong kha liam seh ti a ngamhmi pa a si i cu lakah cun Rom cozah a ṭanhmi pa kha 18 12 lakah khan Matthew timi a tel ve. Le cucaah cun Bible thiammi hna nih an chim ning ah hin zultu 12 an ṭhut ah hin Simon Zealot le Matthew hi cu ai that bak ding an si an ti. Sihmanhsehlaw kha zong kha i that loin rian an ṭuanṭi kho ti kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zultu 12 a thim hna tikah phunṭanh Zealot Josephus nih The Wars of Jews timi cauk chungah a ṭialmi ning ahcun phunṭanh Zealot an i ti, anmah hrim zong nih an i ti ti kha si. Kha kong kha cu sau tuk cu ka chim lai lo i ka van chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih hrimhrim zong nih hin mah le phun cio hi rak i ṭanh hi a rak hauh ning hi a langhtermi a si. Le amah lawngte kan phun kan ṭanhnak ruangah hin mi nih an kan huat lo ding si. Mi huat awk in kan um lo ding kha si. Kan fim ding a si. Kan ruahnak kha kau deuh in kan hman ve ding a si. Simon Zealot nih cun Rom cozah uknak chungin luat a duh ruangah Jesuh amah nih cun a zul ko nain Jesuh nih a lehkhan i a thim tikah hin kan phun hi kan ṭanh ding hrim kan phun hi kan thlau lo ding a si ti kha si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme paruk le bang ahcun Jesuh Khrih vancung a kai lai te ah khan a zultu 12 hna khin Olive tlang an i tong i kha Olive tlang i an i ton ah khan Bawipa atu hi na pennak cu Israel mi kut ah cun atu hi na pe ko lai lo maw tiah an hal tiah lamkaltu a ngan pakhat a hme paruk ai tial. Khi ai tial mi bia khi Simon Zealot bak nih a hal ti si. Keimah bantuk a uar deuhmi pa nih cun Simon Zealot nih khan nihin ah hin Israel mi hna hi power hi tu hi na pe ko hna lai lo maw a ti le Bawi Jesuh Khrih nih pe hlah, nanmah pawl hngalh ding a si lo, ka pa lawnglawng nih a hngalh tiin a lehnak kan hmuh. Le chim duhmi cu kan phun ka rak kan rak ṭanh hrim hau si. Le cucaah cun atu na van chimmi election a phak lai paoh ah timi zong ah hin Laimi dihlak zong nih hin kan phun a ṭanhmi party zong hi kan neih awk si. Kan phun a ṭanhmi party chung zong ah kan um dih awk a si. Amah lawngte Dr. Hai Vung Lian nih chim bantuk khan kha Laimi Chin phun Chin miphun party rianṭuanmi nih khan mi nih an pom khawh awk minung zong kha thimfung ai cu dingmi ah kan chiah hna hau. Kan party policy zong kha mi nih an pom khawh dingmi kan si hau. Cuacun Simon Zelat zong kha Jesuh Khrih nih miphun ṭat a herhnak kong langhter a duhnak ruangah zultu 12 chungah pakhat pa Simon Zelat a thim tikah hin Laimi kan si ve ti Lai miphun kan ṭat ding a langhter ti hrimhrim mi kei cu ka hmuh mi si. A hmaanmi zong a si, Bible bia zong a si tiah ka ruah. Amah lawngte Simon Zelat bantuk in kan phun kan ṭatnak ruangah khan a ping palo ah kal loin kan i remh ve ding tu kha a si ti hi ka hmuh le atu zong ah hin Laimi kan fa kan nau nih Chin party zong hi a ṭhami te nan tuah khawh i Chin party zong nih usawng hmuh an tuah khawh i Chin party zong hi kan ṭanh i Chin party zong nih hin me an hmuh ve awk an ṭuan ve awk a si ko lo maw ti ka ruat. Le kha khan atu nai Dr. Hai Mung Lian nih chim bantuk khan upadi kan thlen khawh rih lo ahcun anmah kuttang kan um hau ti kha si le cu si cah cun upadi kan thlen khawh hlan lo paoh ahcun kan ram kan miphun kan Chin miphun cu mi kuttang kan um peng lai. Mu cu cah cun number one upadi thlen hau. Kha upadi ai thlen hlan chung i vuanci chok an si zongah vuanci zongah zeimaw zat te cu kan ram ca an ṭuanmi a um ko lai nain anmah chung ca chan chung ca lawng si. Cu ahcun Chin miphun vawlei a hmun seh ti ahcun kan phun kan ṭanh a hau. Kan party zong kan neih a hau, kan ṭanh ve a hau. A ṭanh ning tu kha a dot in a um ti kha tuzan ah hin fiang nawn in van chim ka duh i Jesuh nih zultu 12 a thim zongah phun a ṭanh pa theng kha 12 chungah a thim timi a lang le Laimi vialte Chinmi vialte nih hin kan miphun hi ṭanh hrim a hau. A ṭanh ning tu kha cu a um. A ṭanh ning i kal ning lamthluan cu a um ve ti tu kha van langhter i van fianter ka duhmi si. Cun Chin party zong hi ṭanh ding a si. Chin party na um lo zong hmanh ah Chin miphun na ṭanh a hau ti kha cu van langhter i van chim duhmi si. Ka lawm. NLD i ummi zong cu Chin miphun kan ṭanh an ti ko cu mu. Cun USDP i ummi zong cu nang le bang he cun hawikom ṭha taktak kha kan pa le kha nan an si i Chin miphun kan ṭanh ti cu ti cio cu si kha kha ka lei tu cu vei ah ka kal lei lo. Vei lei Ka kan mu. Upadi i thleng kho seh law Kawl party a um lai lo. Upadi a thlen khawh lo caah Kawl party umnak si. Okay. A ṭha a ṭha a ṭha. Cuti si ahcun vei kha atu i vei nih Reverend Dr. Stephen Shea Kyo nih a chimmi vote hi kan thlak awk a si. Civic duty si tiah na vun timi kha atu kanmah US ah hin tuak u law US hi kan rak duh ning hi US State Department nih record ṭha te ngei. Cu ahcun zeitindah kan luh ning a kan ṭial ti si ahcun nationality ti rammi sinak kha Burma ti a ti. Cun ethnicity ti a ti, miphun sinak a ti. Ahcun Burmese a ti, Arakan a ti, Chin, Kachin, Karen ti kha a ti i ethnicity kha a kan ṭhen i cuka ahcun Burmese zong khan i tel ve. Sinain nationality timi tu ah khan cun Burma tiah kan ti. Cu i cazin ka zoh tikah Malaysia le India a rak lutmi hi thong 60 le thong thum le tlawmpal. Cun Guam hin an nupi an an fale cun thongkhat fai cu an tling hnga maw Dr. Hre Kio mu. Cun Kawlram lei a rak lutmi pawl kha cun hika i nau a chuakmi pawl he khi tuak tikah khin thong 60 le thong 60 le thong sarih hrawng a hrawng hi si dawh hi kan si. Hi chungah citizen a simi hi kan tam ve cang. Cucaah election zong ah hin atu ni ti bantuk ne civic duty a si i kan thlak thimfung kan thlak ve awk si. Tahchunhnak ah kan i kan umnak ah cun blue state a si tikah kan va thlak lo zong hmanh ah khan vei Democrat lei an tling ṭhiamṭhiam lai ti bantuk thinlung a si lo ah kan fanau le hi ta ziah US politics zong ah hin an i tel ve awk si lo maw ti kha nan thinlung ah zeitin na um nu le pa nan si i kha kong kha a Democrat tan u ti bantuk Republican tan u ti kha si hrim lo. Kan community nih hi ka kan fanau le zong nih hin kanmah zong nih hin politics chungah hin civic duty pe kan ngei ve cu kan i tel ve awk si ti kha kha nan nan ruahnak ah um um lo ti kha kha vei lei kan a thong ba a party lei kha si lo in te a party lei kha si lo in se si se baya vote cu kan thlak ding hrim si. I vote kan thlak tikah khin kan thlak hnu in sticker te khi an kan pek i my vote my voice ti te khi an kan benh lengmang i khi te zong khi aa dawh ngai ti ka ruat. Khi kan vote hi kan voice pakhat a si. I cucaah cun vote hi kan thlak ding hrim si. Keimah zong hi atu tiang cu primary election zong vei zong ah tel lo tein thlak kho hi kaa zuam peng. I hihi kan thlak zong ah hin kannih vei hi Indiana hi kan zoh si ahcun a state ningpi cun a sen. Sihmanhsehlaw vei ahcun kanmah kan county hi a blue ngai. Kha bantuk a si. Vei cun nan county kha Marion County si lo kha. Cun vei nih Obama nih le Biden nih voi khat cu an rak lak bal kha mu. A si si. Hi kan nih kan county hi a blue ngaimi county a si ve. Hi tikah hin zeikhom si zongah a chel cangah kan sung vei ah ka thlakmi hi a hmu lai lo ti kan theih ko bu zongah hin vei kha kan kan uarmi kha cu kei cu ka thlak bak ko. Bantuk kha si. Cun vei hi American ah hin cun pakhat a ṭhatnak cu vote thlak ning hi fawi tein an kan tuah piak i hi hi tete zong hi vei ah cathiam lo le vei khi tha tein a rel kho lomi ca zong ah khin atutan le bang hei cu screen lawng tein takhin hmeh lawng te si caah khin nikum hrawng ka cu catlap ah takhin tuah sin tein atukum cu screen lawng te hmeh si tikah hin a tha ngai a fawi zong fawi te. Cucaah cun citizen na hmu mi vialte nih cun tha ko usih timi kha hmailei kan fale car hrim man cun atu te hin biatak tein kan fale zong hi biatak tein an thlak hnga ding hi cawnpiak hna usih ti zong khi ka duh ngai. Reverend kan pa Van Lian pa Indiana ahin atu kanmah Chin miphun nan tam. Cun atu i kan u A Thong pa chim bantuk hin county si ahcun ve zong khi Indianapolis City zong khi atu nan mayor khi Balu si kha mu. Aku cu chim duhmi ka cu a Balu le a ret kha si loin Laimi nan tam cang Indiana ah khin. Cucaah cun kan fano le pawl kha zeitindah um hna seh ti kha na duh hna? Keimah ka duh ning cu Laimi atu ah Indianapolis ah hin thong 20 hrawng kan um rua. Hrawng hrang. 19 zong si kho, 21 zong si kho. Mah khakha kan dihlak kan citizen kan si te lai si ko tu ah za lak te ka ruahnak hnar cheu cun si cang lai te ka ruah. Cucaah 10,000 vote kha a block in ruah tikah cun a men lo. Cucaah nikhat khat cu kanmah Laimi lak zong hin City Council ah member zong kan chuak ve te ko lai. House of Representative zong kan chuak ko lai ti ka ruah. Senator tiang tiang zong zei dik kan lawh te lai. Chim duhmi cu pei kan ram caah ṭuanvo kan ngei, kan i tel ve hau ti kha mipi ngai in ruah awk kan si tiah ka ruat. Kan hnulei zarh ka ti zongah ka timi kha vancungmi kan si rih lo ka ti kha. Cucaah naingan zia kan i tel rih a hau. Vote zong kan thlak rih a hau. Chim zong a chim ah hersia cun chim rih a hau. Kan nih pastor nih cun ani vote u, ani party ṭan u tiah kan ti kho lo nain sihmanhsehlaw a principle in kan Khrihfa dirpi ding principle cu mah hi dawk a si hi ti hi kan ti mi kha kan ṭan ve ah a hau ko tiah ka ruat. Pastor nih kan chim ve awk a si ko. Cun Khrihfa paoh nih pastor nih zong nih vote kan thlak kho cu America ahcun kei zong ka general election a ve khat hmanh ka pet ve lo cu ka thlak zungzal ve ko cu. Le cucaah cun vote thlak hi vei a thla kho lomi duh len zong a thla kho lomi an tor dawk vawlei ah vawlei cung ah hin China an thlak khawh ṭung lo, North Korea an thlak khawh ṭung lo, Cuba an thlak khawh ṭung lo, tampi a pen thlak kho lo cu. America ah thlak fawi tuk in an kan tuah piak i an kan cawn piak i hi tluk in an kan zohkhenh lio ah hin an political system an naingazi an luven kan ti khawhmi vialte cu ti khawh ve ti ti ve ding si ko ti ka ruat. Kan ṭuanvo si, kan civic duty hrimhrim a si. Cucaah cun daithlan awk kan si lo. Laimi hrimhrim daithlan awk kan si lo. Kawlram kan ti kho ti lo a si ahcun America tal ah ti khawh ding in na zuam a si ti kha kei cu ka forh duh ngai hna. Ka lawm. Ka lawm. A si ahcun vei atu Ohio State khi swing state cu si i vei vote pakhat te zong a biapi ko. Cucaah Reverend Dr. Hai Bung Lian nang Ohio a um in a si. Zeitin nan na ruat atu i kan fano le pawl khi nan nih khi nan ṭhahnem ngai pah ve cang rua tiah ka ruat. Kan nih cu minung kan tlawm rih thongkhat kuakap kan van phanh hrawng si ti ding lei kan unau he cun 1300 400 hrawng kan si minung kan tlawm. Swing state cu kan si nain kan state hi US election ah cun a biapi taktak mi a um peng i cucaah cun politic ah hin kan fa kan nau le te nih hin nan luh ve i nan interest cu a ṭha bak mi si ti hi kei tha ka pek mi hna si. Kan tuah duhmi, kan chim duhmi, kan si duhmi kha politic ngaingai i luh lo ahcun tuah khawh si lo. Cucaah cun kan fa kan nau le zong hi hi bantuk lei khi cu tha ka pek hna, vote pek zong tha ka pek. Tu ka pa Van Lian pa chim bantuk kha si. Lunglawmh awk ngai simi cu nai ah Columbus Junction ka va tlawng i Reverend Arthur Carson a chuahnak khua cu ah ummi Laimi na kan chimmi cu annih cu minung zong an tlawm. Asinain Laimi pakhat a min ka van philh cang. Cucu City Council ah an rak thim ai tel bal ti si. Cucaah cun Indianapolis bantuk hna cun tel khawhnak dingah caan kan nei cang. Columbus pawl hna tu ahcun kan tlawm ngai rih i kanmah chan ahcun har rih ko lai. Sihmanhsehlaw nai ah Korea pate van i pe i democratic in a tling lo nain cunih cun US i national level ah zapi hmu ah bia van chim tikah cun a ngaingai tiah cun nai i bawmhnak kongkau te hna kha cu Korea pa nih idea chuah hmasat mi si ko. Mu ahohmanh nih American zong nih Mirang zong nih chuah lo Minak zong nih chuah lo amah bak nih idea van chuah i hi ka ram hi mirum tam tuk nih na kan khuhnenh tuk caah sifak santlai lo pawl college kan kai kho lo kan ṭhang kho ti lo company zong kan nei kho lo college zong kan kai kho lo kan kai kho hmanh siang ṭha kan kai kho ti lo cucaah cun tuition free ke cu tamra ka tlin ahcun ka tuah lai ti le mu a tlin zong va tling lo nain khan i khan thil tam tuk a tuah i cucaah cun nai i damlonak hong um tik zongah chungkhar pakhat cio hi zuat cozah nih a bawmh hna awk bak si ti idea chuah hmasat tu cu Asian pa te kha si ko. Cucun America zongah Muslim nu pawl Congress an tling cang ko. Mu i cucaah cun vawlei cungah thil si kho pengmi si i Obama kha kahpia si i president tling ko. Hlan lio Catholic nih tamra tuan phung si lo tiah upadi zong rak neih bal nain John F. Kennedy cu Catholic si ko. Cucaah cu a si kho lomi thil kha America cu a tlawm ngaite a si khomi thil tu tam tuk um caah hin vote khat te zong biapi ke cu vote thlaknak nawl ka nei lo le khoika hmanh ka thla la lo nain kan fa kan nau le cun thlak awk si ti kha ke cu tha ka pek hna. Kawlram upadi zong thlen hau bak ka timi cu chapter pakua article 392 nak kha si. Tha tein ka zoh. Vote a pe kho lomi cu biaknak lei rianṭuanmi, cun thong a tlami, cun upadi nih mihrut tiah timi, cun upadi lei hoih in lumuai sifak tiah timi, cun zuaiko puai ah tel kho lo ding upadi nih khammi paoh kha me pek khawh lo ti si. Cu ahcun thleidannak um bakmi cu ralkap hi me an pe kho lo tim lo. Cucaah cun nai Kawlram ah khan hruaitu pakhat nih ralkap cu lot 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 in me an pe kho tiah a ti tikah khan kan constitution hrimhrim ah hin thleidannak kha tam tuk i pastor hna hi me peknak nawl Kawlram kan neih lomi kha ka pa Van Lian pa chim bantuk khan ka ram ah cun kan opportunity si pek ding si ti kha kei ka dirhmun si. Asia cun Dallas le kan kal lai. Vei Indiana hi a tam bik nan si, a changtu cu Dallas hi nan si, Texas hi thong zeizat hrawng dah nan um lai, thong hra nan phan lai maw? Eh, no no aw kan thei lo. Okay. Thong hra thong hra kan si lai hi ti ko tlangpi in. Oh, oh. Nai nai te i nan county election na nan mayor ve zei Dallas County i nan mayor hna kha na ka chim ko ro ka ti. Vo a hmuh ning kha a tlawm tein a tei ti si ko kha. Ah Dallas lei cu Republican ram a si kan ti ko nain Democratic nih hin atu lio ah Houston, Dallas, San Antonio myo paw ah hin Kawl holh i kan chim cu myo paw ah hin atu Democratic he an cak ngaingai. Ted Cruz hmanh kha Dallas te hna Houston te hna cun a sung. Sihmanhsehlaw khuate ah khan a tei cah si. Le cucaah cun atu zong ah hin chim khawh si lo. Si, kan hal duhmi cu kanmah Chin miphun i nan tam caah khan kan kan fanau le pawl hi hi bantuk ah an i tel deuh awk si a si maw ti bantuk siaherhnak khan a ngei um um lo dik. A si, ka van chim ve lai. American ram ah hin citizen hmuh hi a sang bik a si i citizen kan hmuh ah hin American ram ah zeitik paoh in a hmuhmi paoh kan hmu kho dir ti dirhmun a si ti kha nan theih kan theih cio mi si. Citizen a hmumi paoh paoh nih citizen nan lak lio ah nan theih ko kha. Citizen kan hmuhmi nih a khunzi sang bik a hmuhmi number one ah an chiahmi cu me pek khawh hi si. Tamara phiuh khawh kha si. senator phiauh khawh kha si. Pahnihnak ah cun na nupi le na fale na rualchan Kawlram asiloah nangmah le na umnak ram mi na auh khawh ti si. Pathumnak ah khan a dangdang a khunzi si. Citizen kan lak lio i a khunzi sang bik na hmuh an kan timi cu me thla thla kho tamara na phiauh khawh ti kha a rak si. Le cucaah cun Chinmi vialte nih American ram kan hung pem ve tikah hin Dr. Hre Kio cu ka nau le pahnih nih an chim cang bantukin hi me thlak hi a sawsawh ah kan ruah ding si lo. Kan rian hrimhrim si must mirang holh kan chim cu must hrimhrim kan thlak awk a si ti hi Laimi Chinmi paohpaoh nih kan theih awk i kan pek awk hrimhrim a si ti kha ka duh. I hika ram ah kan um tikah kan mino kan tlangval mifim deuh cathiam deuh a ṭhangcho deuh mi lebang nih cun political party zong kan um ve ding si ko. Cun a herh ve ning khin nan ṭuan ve ding kha si. Cun American ram ah cun atu Huckabee te hna zong president an i cuh ko. Cun Martin Luther King Jr. zong president hmanh an i cuh hnik ko i khati khan an um le. Hika cu liberal ram a si i zei paoh hi tuah khawh a si. Ma pastor na si ruangah na cuh kho lo ti kha um lo i kan Kawlram belte cun a um caah khan chuah hna hau. Hika cu an i cuh khawh lo zongah pastor an hmuh lo zongah an kir ṭhan. Le cu si caah cun a ram umtuning hi kan zoh thiam hi hau ve ti ke cu ka hmuh mi si. Kawlram sining zong kha kan i lak ding si lo. Hika ram i kan um ve tikah cun an ram in tuahmi, an ram in hmuhmi, an ram in ṭuanmi chungah kan luh ve ding si. Amah lawng te zei kan tuahnak poah ah mihrut mi si hlah si. A fim ve mi si si. A ṭhangcho ve mi si u si. Kan miphun ṭanhnak zong kha khoi maw cawn ah langhter peng u si. Kan miphun ca hrimhrim ah ka si timi zong hi kan fa kan nau vialte nih neih ahcun America hika ram kan phak tik zong me thlak hi chimh hmanh hau ding a si lo tiah ka ruah. Cucu a tlangpi in. Vei ah Huckabee na timi cu vei zei state ah dah si kha Baptist pastor pa governor zong ṭuanmi kha. Ha Arkansas si Arkansas. Arkansas Arkansas si. Oh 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 si si. Cauk zong tampi a tial ko. American ram kong zong cauk zong tampi a tial sihmanhsehlaw sung. I atu zong ah hin Donald Trump a tat ngaingai mi a cang ko. Le sinain ka chim duhnak cu anmah bantuk zong kha kan va si awk si ti theng kha ka chim duhnak si lem lo. Si ve hmanh sehlaw a fim mi nih cun a kal kho mi nih cun hika ram cu anmah nih an timi cu land of opportunity an ti. Senator zong kan chuak kho ko. Khuazei paoh khan an chuak kho kan fale nih le cu si ta um sawh cun um ding a si lo. Me zong kan thlak ding si. Me na thlak lawng ah hin a konglam na theih lai. Me na thlak ve lo ahcun a konglam zong na thei lai lo. Cu si ca cun kan miphun nih Chinmi vialte nih citizen a si paoh nih citizen kan lak lio ah a khunzi sang bik citizen na si ruang in hmuhnak cu me na thlak khawh hi si timi bak ka rak si. Le cu kei zong me thla kho mi citizen ka lak cang ka me hi ka thla peng. Ka thlak mi tu kha cu chim rai si lo. A hal zong kan i hal lai lo. Asinain keimah ka thlak mi paoh nih cun an hmuh. Kha tu kha ka fiang pah cang. Si si. Sinain zei party na si ti bel thing cha har ngai cu zei ca tiah na thlak mi paoh nih an hmuh ah khan cu Obama na rak thlak tinak si lai maw tu hi na thlak tinak si hnga e. Bawi Jesuh party ka si cang caah vawlei cung party paoh zei party hmanh ka si lai lo ti kha biakamnak ka nei. Okay okay. Kha sia cun pi tha tha nan kan ruah i atu hi pahra zong a tling deng cang i kan i lawm taktak. Bia kan fun cang lai i biafunnak ah a pakhatnak ah Pu Zapeng Sakhong, cun a pahnihnak ah Reverend Dr. Stephen Hre Kio, cun a pathumnak ah Reverend Dr. Hai Vung Lian, cun Reverend Ngun Uai a bian tuzan bia kan dong tek lai. Zaangfahnak in kan u Thong pa. Kha biafunnak ah khan American lei pakhat le Kawlram lei pakhat in pahnih in biafunnak ka tuah. A si ko. A si ko. A pakhatnak ah hin American lei kan zoh si ahcun hmailei kum 20 sin lo ah kum 30 hrawng ahcun kan fale hi senator le House of Representative Congress ah an lut te ko lai timi hi keimah cu ka zumh. Ka zumh ve. Atu ah hin Senate ah khin kanmah Asia pathum an um. House of Representative ah khin kanmah Asia mi paruk ma pasarih ma kha khan um. I atu i amin Vai vice president hmanh ah a si kho hnga ding an timi Kamala Harris ti si ko lo maw? A si si a si. Zong khi kanmah Asia mi si India si. India si class. Vice president hmanh ah tutan hi Biden nih vice president hmanh ah a si theo lai tiah an ruahmi pakhat a si caah hin kan fale caah hin lam tampi aa kau aa ong ko. Cucaah cun hmailei kum 20 le kum 30 kar ah hin cun kan fale hi US Congress ah hin Pathian nih lamhruai ko hna seh, Pathian nih chia ko hna seh timi hi ka zumhmi si. Cun a pahnihnak ah Laitlang Kawlram thimnak Laitlang caah cun hmasa ka chim bantukin voikhatnak ah USDP nih an hmuh. A voi hnihnak ah NLD nih an hmuh. Kha lio ah khan party ngan dah ti loin Laimi caah zeidah kan tuah, Laimi party nih zeidah an tuah khawh lai timi biahalnak tete pawl kha tampi um. Atu voihnih kan zoh tikah USDP zong nih pipa ngai in kan miphun caah zeihmanh an kan tuah piak kho lo. USDP NLD zong nih kan miphun caah pipa ngai in zeihmanh an kan tuah piak kho lo. Master ka kai lio ah ka professor Dr. Tan Thun nih Mino Chin လူမျိုး ချင်းပြည်အတွက်မလုပ်ရင်ဘယ်ဗမာကမှစေတနာထားပြီးတော့လာလုပ်ပေးမှာမဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်မင်းတို့ချင်းလူမျိုးကမင်းတို့ချင်းပြည်အတွက်လုပ်ရမယ်။ဒီကရကတိ2004 lio ah khan kanmah Indiana hin Lai seminar a voi li nak kha kan tuah i khalio zong ah khan Dr. Lehman nih a rak kan timi kha nanmah Chinmi nih Chin ca nan tuah lo si ahcun ahohmanh nih nan tuah piak hlei hna lai lo ti kha a rak ti. Cucaah cun keimah cu atu tan zong ah hin party ngan kan i bochanmi hna hi ngol cang usila ti ka duh. Kanmah Laimi hi thil a ti khomi thil a ti khomi si ko. Zoh u law American ah rianṭuan ṭha bikmi Laimi tampi Laimi lawngte sei lo lo warehouse ah rianṭuan lei in a ṭha bikmi Laimi kan si. High school kan zoh si ahcun high school i kan fale vialte ka zoh hna u law scholarship ṭha ṭha hmumi hi top 10 ah a telmi ah hin Laimi lawngte an si. Top 40 chungah a telmi hi Laimi lawngte an si. Cucaah cun kan fale pawl zong hi an neptemi an si lo. Kan nu le kan pa le kan u kan nau vialte rian a ṭuanmi zong hi an neptemi an si lo. Laimi hi biatak tein kan mah tein ṭha tein kan tuah a si ahcun Kawl an tuahmi nakin ṭha deuh cun kan tuah khawh ko lai. Ziah Kawl lawngte hi miphun dang lawngte hi kan rinh lengmang hna timi hi atutan ah hin biatak tein Laimi nih ruat ṭhan usih ti ka duh. Cun NLD zong nih federal kan duh, USDP zong nih federal kan duh. Federal kan duh an ti ahcun 2008 constitution zong hi federal si ko. Hi bantuk federal atu tiang ah hin USDP zong NLD zong nih federal kan duh an ti ko ne tein mah le pine pine cio nih constitution nan tuah khawh lai timi hi atu tiang ka khat hmanh in chim lo. Atu tiang hi bantukin mah le pine cio in constitution mah uknak kanmah pine ca kanmah tein uknak kan i suai khawh hlan lo hi cu Kawl nih an kan tuah piakmi upadi chungah kan cawlcang chung hi cu tampi temtomnak kan nei ko lai. Tuan deuh i hena pa chimmi kan ram chungah hin tampi kan tuah khawh timi zong kha zoh si cun schedule 1 ah khan Pi Thong Sin Su nih tuah khawhmi si. Schedule 2 ah khan Pi Ne nih tuah khawhmi si. Schedule 3 ah khan Kupaing Ocho Khunya data pawl nih an tuah khawhmi nawlngeihnak vialte kha a pek. I kha vialte khi limited ngai si. Ngaite ti si cun federal taktak a si ahcun central government tu kha limit tuah i state government kha cu a dang vai vialte kha a dang nawlngeihnak vialte kha i lak ding si. Atu cu central lo kha tampi an i lak i pine kha limit in kan tuah tikah khakha federal atu u zong lawngte si caah hin Party ci pawl nih federal kan duh e, federal kan in tuah piak hna lai ti an kan thlenmi lengmang zong hi kum hra kan ngai cang i hi cu za ko cang lo maw, kum hra nun cun za ko cang lo maw timi kha chim ka duh ka lo. Zaangfahnak in a pahnihnak kan pa Van Lian pa a si khawh a si ahhin cun minute pahnihnak tam lo si kho selaw, zeicahtiah a kan ngaitu pawl hi kan audience hi kan fanau le pawl kha si cun bia cu minute pahnih chungah biapi pa chim kho lo kan theithiam. Asinain a kan ngaitu kan fanau le nih khan lungsau tein kan ngai khawh ding zong kha biapi cun hmailei zong kan peh lengmang te lai i si kho seh le cu minute pahnih chungah pahnih a dih ka zuam la. Elo elo. Bei ka chim duhmi cu America election kong si lo, Kawlram kong si. Kan hak a ka dohmi cu Laimi kong ah si. Laitlang ah party tampi kan nei. Election a hung um lai i keimah election ka tlinnak hnga tiah anmah pumpak kha biatak tein lam an kawl lai ti ka phang ngai. Tulawng si lo kanmah party nih hmu dih hna seh ti khan biatak tein an ṭang hoi lai. Cucaah cun election aa cuhmi vialte nih an ruah ding ka duhmi cu kanmah party nakin Laimi kan dihlak ca zeidah ṭha ti kha zoh hna seh kei cu ka duh ngai. Cun Hlutdaw ah mi kan thimmi hna zong nih nanmah constituent minung pawl nak hmatin Laitlang mi Laimi zeidah si ti kha kaupi in kan zohpiak hna seh law ṭha tiah ka ruah. Mah cu he cun a kal ṭimi cu Laimi kan hruaitu hna cu Khrihfa lawngte an si. Le cucaah cun hlutdaw nan kai tik zongah cun Chin Vuanci zung meeting nan kai tik zongah nan Khrihfa sinak kha philh sual lai u ciu ti ka phang. Ka duh ngai te mah kha biapi tiah ka ruah. Pathian nih a kan thluachuah lo ahcun kan ram a rawk lai. Pathian nih a kan thluachuah ahcun kan ram nuam lai. Bible ca i dinnak nih miphun a ṭhanchoter, miphun sang deuh ah chuah dinnak nih timi kha kan zoh ngai a hau tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih zong nih a timi cu vancung pennak le a dinnak kawl hmasa u a kan ti. A dang vialte lakah vancung pennak le a dinnak kawl hmasa u ti si. Vancung pennak chuak ding ahcun dingthluk lairelnak dinnak kan nun lawnglawng ah vancung pennak a chuak kho ding khi si. Vancung pennak kawl u, zeitin nan kawl lai, dingthluk lairelnak kan kawl u ti dawk a si cu Bawi Jesuh chimmi khi. Le cucaah Chin pi ne i tawan khan vuan cia cu kha zeizong hluh don an si zongah Kawlram pumpuluk hluh don an si zongah nan Khrihfa sinak kha philh citcet hlah u. Kan ram pumpi ca siseh, kan Chin pi ne ca siseh, dinnak kan dirpi taktak ahcun kan ram kal ning ha ṭha ko lai ti kha ka cah duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm. Siahcun Hana Lian pa minute pahnih a tang si ko seh mu. Kan tuk si pakhatnak ah a kan zohtu cung zong kai lawm, hot cung kai lawm. A pakhatnak te chim ka duhmi cu Aristotle nih a chimmi biafang si. Minung paohpaoh cu political animal, politic tuah a hmangmi tuah a thiammi saram kan si a ti i minung a simi paoh cu phungki si zongah, pastor si zongah, sipuai tama si zongah, tarawngsa si zongah, cathiam thiam lo si zongah political animal kan si timi te kan mipi nih kan fian i politic ah hin Laimi zong nih lungthin kan fuh deuh hi a biapi ngaingai ti hi pakhatnak chim ka duh. A pi hnihnak ah Israel mi tuanbia kan zoh tikah an Pathian, an biaknak, an nunphung, an ram, an security, an ramri, an politics zeihmanh hi ai ṭhen khomi si lo. Cu bantukin Kawlram zong ai ṭhen kho lai lo, Lairam zong ai ṭhen kho lai lo caah hin Kan nih nih kan thleidan peng si ahcun Kawlram ah khin Boda bata nan thleidang ṭung lai lo i kan nih Chin miphun caah cun harnak um lai ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh i Israel mi nunphung hi ṭha deuh in kan cawn i kan leh lai i an nunphung hi kan i zohchun herh ti kha a van nolh ka duh. A pathumnak ah zeitluk in dah Israel mi nunphung a biapit ti ahcun Prophet Nathan khi um hlah sehlaw Solomon hi siangpahrang si lo men lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun siangpahrang pakhatnak, pahnihnak, pathumnak rel tikah khin Solomon siangpahrang a can khawhnak ding caah power play tuahtu cu Prophet Nathan bak si. Cucaah cun kan ram ah hin politic ah kan i pe lai lo. Nainganzi kan i pe lai lo, biaknak simi paoh cu. Sihmanhsehlaw dai te cun kan um awk si lo. Kan ram caah a ṭha a rem kan timi cu pastor zong nih kan chim awk si i a ṭha lomi cu kan doh awk bak si ti kha Nathan bantukin prophet Nathan bantukin miphun le ram caah vision kan neih a hau i hruaitu thimnak tiang zong ah khin prophet kan si awk hi si ko ti hi kei cu ka dirhmun si pathumnak ah. Palinak ah miphun issue hi biapi ah cheu silo development nak in miphun issue tu hi caan sau ca cun a ṭha deuh lai tiah ka ruah. Ka pa chimmi, ka pa Van Lian pa chimmi le Pu Zapeng Sakhong chimmi kha ka van i hrawm. I Mizoram nih khin development khi USA an rak pek tuk i an political right khi tam tuk an sung tiah kei cu ka ruah. Cucaah cun kan miphun nih hin lamsul ṭhanchonak dangdang kan herh pinah hin future kan issue tak cu miphun issue hi biapi a cheu sila ti pali nak ka duh. Panganak miphun hme kan si caah peace building hi a zungzal tein i tlaih usih law Paletwa in chaklei Tonzang tiang peace um khawhnak hnga ding hi kanmah miphun chung hrimhrim ah daihnak um khawhnak ding hi a biapi tuk ti kha ka ruahmi si. Paruknak ah federal timi hi atu constitution zong um ngai ko nain practical kal kho lo ca practical kan kalpi biapi. A pasarihnak ka pa Van Lian pa chimmi kai hrawm. Kan ram Khrihfa ram kan i ti ṭung ahcun kan nainganzi tama pawl nih hin thlarau minung ngaingai an si, biaknak minung ngaingai an si i a bik in zu le sa drug kan doh hi kan miphun caah hmailei ah kan future issue ahcun a herh bak dingmi si. Corruption kan doh hi biapi ti kha van chim ka duhmi si kai lawm. Reverend Ngoi, nangmah na bia in tuzan bia kan phun lai. Ok, ka van a donghnak bik ah kan Laimi ahcun a cauk an ṭial ning ahcun miroling tiah an ti le MP U Hrang Nawl nih a chimmi cu Kawlram thimnak ah hin kan i cuh len awk zong a si ti lo. Zeicahtiah uico nih khin saruh ai tlaih i uico saruh cu zeitik hmanh ah kan pe ti lo uico nih mi saruh a pe bal lo. Cucaah cun Kawl cozah nih hin kanmah nih kan hal khawh i kan chuh khawh lo ahcun a pek cu rak kan pe bal lai lo i a chuh i chuh khawh a hau ti hi a rak chim le cucu nihin zong ah hin ka ruah ning ka dirhmun hi si. Le cucaah kan Lai miphun kan Chin miphun hruaitu vialte hi lungnge te lungrual te in nan um kan um ahcun kan chuah khawh kho lai kan hmuh khawh ko lai ti tiang hi kei cu zumhnak ka nei. Cucaah cun 1960 si maw ka pal ahcun hong ngai thiam law Chin Parliament election ah CNO party nih majority an lak khawh ko. Le cu si caah cun hika tuan bia zong hi va zoh cio law a si taktak ahcun kan Laimi kan Chin miphun nih hin party hi biatak te kan neih ve i kha kanmah kan party nih khan kan Chin party nih khan election zong ah hin majority Chin ram ah a ngah khawh ahcun kan hal duhmi kan lak duhmi hong kan pe u kan timi hi an kan pek ko lai kan hal khawh ko lai ti zong hi zumhnak ka nei. Le cucaah cun kan Lairam ah Chin party hi kan ngeih awk a si i cu party a hruaitu zong nih cun kan miphun ca taktak ah nan hruai ahcun kan ram kha a tlam nan tlinh lai ti hi zumhnak ka neih caah Dr. Hre Kio he chim bantuk le kan naule nih an chim bantukin Khrihfa ram kan si, Khrihfa dihlak kan si caah Pathian zum u, Pathian i tlaih u, Pathian duhning in kal u. Cu pinah nanmah ṭhatnak nakin midang ṭhatnak le ram ṭhatnak a hmai in nan chiah ahcun a liamcia caan zongah kan Laimi chungin kan Lai party nih Chin ram ah majority a rak hmuh ko tikah atu zong ahcun nan hmuh khawh ko ṭung lai ti hi van chim ka duh. Cun American ram ah hin Laimi kan dihlak tein politic lei zong ah hin kan nau nih le nih kan fale nih kan hruai u law hika ram ah hin zeitindah kan ṭhut kan dir lai ti hi um sawh cun um ti hlah u. Zapeng sakhong nangmah pumpak zong nih siseh a dangdang kan nau le zong nih hruai u law biatak tein American ram zong ah hin Laimi hi a group tein a bu tein kan dir awk a si ti chim bu in ka donghter. Kan i lawm Kimapa nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah pe hna seh. Eh, kan i lawm taktak tuzan ah bia ṭha ṭha nan kan cah i kan i lawm. Hmailei zong ah kan i sawm ṭhan te hna lai. A rak kan ngaitu vialte nan cung zong kan i lawm. Chikkhat te ka necktie hi zei necktie dah si aw tiah nan ruah men lai zei necktie dah si. Hana Lian pa na thei maw? Na ka necktie lo tung. Na ka maw? Mi ne ku mi ne ai o do si ko. Si ma hi Kachin necktie si. Kuki tho mai alo ngai kha. Si, Kuki he zong alo ngai te tak in namtong si mo hi namtong pan hi mai Kachin a si. Phakan ah minung zakhat leng ni zan ah khan an nunnak a liam. Cucaah cun kan tuarpi ve hna. Nan unau kan si tinak ah tuzan hi necktie hi ka taimi hi a si. A kan zohtu vialte nan cung ka lawm nawl ṭhan ka duhmi cu kannih CAM kan timi Chin Association of Maryland timi hi zatlang bu a si. Maryland ah a hrambunhmi kan si. Atu kan tuahmi hi voter education ka timi kha thimfung a petu hna nih an lungfian deuh ding caah khan kha kha si ko zei party kha ram Kawlram chung si zong hika zong ah va vo duh kha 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 va vo hlah ti ti lei kha cu a si hrimhrim lo. E tuzan nih kan pale nih bia ṭha ṭha an kan ruahmi hi man a ngei ngai tiah ka ruah. E nan zapi mangṭha u tampi ka lawm. Mangṭha u, mangṭha u. Ka mangṭha u.